Jer tvoja privatna vila je od zlata. To je veliko obezbeđenje. Priznavali ti sad uzbuđenje. Ja više nikada neću da spavam. Baš šta ti je. Teča Gambino, a te ne traži. Now hold on, look. Okay. Jelena wore this outfit, as you can see, June 2013, and here's Beyonce with the same one. Now,